Ba, Dek, ada Dek kanyang tu? Ada, Bang. Asal Dek tahu mah, jarang-jarang abang baok cewek bukber di kafe mah, Dek. Biaso mah, abang baok cewek bukber di nasi goreng Marabo tu nyo, di Banda Buek tu. Op, jan diisok dalam bana, Dek. Dipapah minum saketek. Ko maha mah, Dek. Diimik-imik minum, Dek. Oh ya, Bang, kita langsung balik aja ya. Soalnya mau cari baju lebaran. Oh, mah, Dek. Tuh. Giko, Dek, ah. Ado Dek baok cash kan? Soalnyo cash Bang tingga di saku sarawa lipis Bang di rumah, ah. Kan bisa pakai QRIS sekarang, Bang. Ah, itu ka Bang sabuik ka Dek mah. Baterai Bang HP abih lo gitu, ah. Ndak lo buek tabok pancas doh. Ya udah, pakai charger aku aja. Ndak bisa, Dek. HP Bang ko mah, ndak bisa surang pancas masuak, Dek. Harus orinyo. Harus pancas ori yang masuak. Terus aku yang bayar? Iyo, Dek. Kalau untuk bukber kini mah, Adek yang bayia. Tapi kalau nio bukber ciek lai, Abang yang nangguang. Jan ragu, Dek. Abang kayo mah. Oke lah. Ah, tu iyo tu, Dek. Elok Adek ko mah. Ah, tapi bayia pakai cash, Dek. Jan pakai QRIS lo. Soalnyo beko labiah san untuk cash, untuk bali minyak Honda Bang. Tak labiah, Bang. Pulang lah, cepek lah. Kok dia lah udah gua. Iyo. Oi, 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 oi. Oi. Apo sahur urang nak? Sabat. Oi, Sabat. Tegur lai. Nak sahur? Lamo imsak ni mah. Ayo, nak ado ndak lamo imsak? Awak isuak tu lah, puaso ni. Malah nak mudah sekarang mah, payah nak sahur ko. Lebih capek sahur Sabat, lebih baik Sabat. Jago, jago, jago lah. Orang kau imsak dah, kau. Kau lari lah nyampe, ah. Yalah, yalah. Apalah. Maleh anak muda kini ko, yo maleh nak puaso. Lalok juo lah, eh. Baa anak muda kini ko, lalok ka lalok isi puaso ko. Weh, Sabat, bulan puaso ko mah, awak ko harus banyak kegiatan, Sabat. Ah, satahun dalam sakalinyo, jarang-jarang urang dapek bulan puasonyo. Jadi, beruntuang awak yang bisa nikmati bulan puaso kini, Sabat. Bang, kok manga-manga, kok jogging ke, kok manga-manga ke? Ah, iko lah tu. Ah, tu. Ah, anak muda kini ko, macam itulah. Payah panah, yo. Kok manga ini, kok? Deh, angek ari lah, Sabat. Jan sabalik siang ari lah nyo, ah. Iyo, angek bana. Mako di rumah, di kamar tadi mah. Iyo. Terus, Sabat, bawa mandi lah, deh. Iyo, iyo, mandi lah lu. Yo, bia apo, segar sih, ah. Ayo, iko mandi lah, deh. Ah, deh. Anduk di ma, Sabat? Ado di sinan, salik bana lah lu. Oh. Iyo, Sabat. Iyolah. Lamo nak mangan. Wak samo buang aia. Woi. Lagi makan, kawan? Nan Sabat. Iko untuak kuciang, Sabat. Kuciang tadi masak. Sero, kawan. Nah, iko untuak nasi tu kuciang, Sabat. Eh, makan surang se. Eh, urang puaso. Eh, ko rancak Jupiter, Dek, ah. Murah jualnyo. Bisa nggak peduli sama aku sekali aja? Hah? Jadi peduli Uda salamo ko kurang? Sangat. Karena Abang lebih peduli sama motor itu daripada aku. Aku pengen saat kita berdua, kamu itu hadir. Nggak selalu bahas karbu kotor, busi kotor, sampai jok motor kamu dicakar kucing. Aku harus tahu. Dek, ini hobi abang, Dek. Nan ciek lai, Dek, ah, motor tu ndak pernah nuntut abang, ndak pernah ngekang abang. Nan ciek lai, kama pun bang pergi, motor tu pai, Dek. Tapi, motor abang itu nggak bisa diajak bertukar pikiran. Hubungan itu dua arah. Aku salah, kamu perbaiki, dan aku pun juga sebaliknya. Bukan diam, lalu cari pelampiasan. Bulan puaso ko lamaknyo jambak pado Sabat. Nyalero bana ko mah. Ya, intinyo beko berbuka dengan yang manis-manis. Ha. Ari angek lagi, sero jambak dah. Jambak mah. Ko ka diambiak baa ko yo? Oi, kalian maambiak jambak samo ko? Ndak ado doh, Da. Ndak ado urang. Sampai ilang lah jambak ko, ndak ado kalian. Ndak, awak bek vlog. Kami lagi bek vlog, Bang. Hari kini kita lagi. Alasan se dah. Ndak ado doh. Kami bek vlog jam. Mano bek vlog jam? Ilang salamo, Bang. Ndak ado doh kami jambak, Da. Ndak ado nampak. Salah tuduah. Salah dituduah sakali, baru sakali tagak situ nyo. Deh, lamo bana paruik lapa. Lah buko. Dagel, dagel, dagel. Lah buko, dagel. Iyo. Asik. Woo. Bah, sabat. Nah, makan dengan babuah ko lah. Hah? Sunnah, sabat. Babaok jambak urang tadi. Baciriak nyo sabat mah. Iko tadi awak mintak mah, sabat. Cuma apak tu ndak ado doh. Tu awak pakai solo gitu ah. Mande, mande. Buka lah, buka lah. Eh, jadi nyo kalian ambiak jambak yo? Ndak ado ambiak jambak, Da. Itu buktinyo tu ah. Iko ma ado yo, Uda, aku ambiak mah, aku marah. Ndak ado ambiak, Uda. Eh, banyak lah kalian mah. Eh, ndak ado, Da, Da. Kalian pengen tahu ndak, kenapa cowok tu banyak teman? Nah, tu kan. Itulah cowok punyo banyak teman, itulah alasannyo tu gitu. Adek. Dah WA tu, Dek. Sorang aja, Dek? Ndak, Bang. Rami. Rami lah. Bac. Weh, Bang. Rami lah. Selamat datang, Bang. Oi. Eh, kalau sasorang awak pacah uncang lah, sahabat. Hah? Mana kadang ya. Pulang, pulang deh. Sia tu, sahabat? Kadang-kadang ya bonda mah dia. Nah, yo hargai awak sabagai ketua geng motor di Taplau ko dah. Ko nak nambah ko, Dagil. Wak kaja paja tu lah, wak ambek nyo di muko tu ah. Iyo juo tu. Iko turun harga diri wak sabagai anak motor ko mah. Lah. Mangan ko, Dagil? Sabar, sahabat. Awak ndak buliah berang-berang siko ko doh. Jadi, kedatangan kami di siko ko. Bang tu, ah. Gas eh, Dagil. Apo lo tu? Rami mah, sahabat. Maningga. Apo lo tu? Bisa mah. Jadi, kedatangan awak siko ko ingin mananyo Rudi tukang baruak. Ado nan tahu, ah? Nyo balah janji ka manjek karambi, kan. Ndak ado siko namo Rudi tukang baruak tu. Ayolah, kami ansu salah dah. Alah, sampai sempat. Ah, misi dah. Agak payah tak? Atau tak? Misi dah. Dagil, tolong anak cek lah. Ah, tu. Ado yang maambek awak di sinan tadi, ah. Sia yang lah barani maambek geng wak? Alun ado sejarah yang barani maambek geng wak lai doh. Tunjuakan wak urang, eh. Pe lah, Dagil, wak sinan wak lai. Mode urang bagak ni mode, eh. Gas. Tu Dagil lah yang maambek wak, Dagil lah. Itu sahabat? Iyo. Buliah lalu siko tu. Buliah. Ha, jadi ba Dagil. Undi. Ojek, Bang? Saganteng ko Uda bagajin tukang ojek. Dek, ini namanya setelan anak touring, Dek, lah. Nak tukang ojek tu. Marang, eh, bad mood, Dek. Ojek se lah, Bang. Nanti Ayah bayar berapa Abang minta. Ndak bisa, Dek. Prinsip Bang kuek, Dek. Abang. Emang ka ma Dek tu? Dakeknyo, Bang. Ah, Dek, Dek lah. Yes, tunggu bentar ya, Bang. Ko untuang lah cewek ko mah. Yes. Ah, biar agak licin, Dek, kan, ah. Ah, ini kang ojeknya, Bang. Bang, pergi dulu deh. Oke, hati-hati, Bang. Yo. Mana tu? Alah. Allah. Ojek tapi dah. Ayo, ambil ni batang, Bang. Ojek licin lah, dah. Tadi cewek masan dah. Ayo, adik lah, mak awak nyuruh tadi cari ojek, mak awak nyuruh tadi. Ayolah, ayolah, ayolah. Kau dah naik. Licin lah. Capek lah. Lamo lah, kau tak lembek lah kau. Kau tantu iko tadi ambil kau tu. Ngupek je baru lah, nyo pitih tu ndak. Geser ka balakang sajo dikit, Bang. Licin kau ah. Biar ni mah aku. Bagi taraso tu mana? Dia taraso tu mah. Lihat lah ya. Pakai mana kau ah? Cepat tinjau. Capek lah weh. Saya lihat. Mak, mak. Weh, weh, weh. aku ke rumah sakit. Manga kamu ke rumah sakit? Badan aku sakit-sakit. Aku mau cek ke dokter. Ah, tampek uwak abang salah. Uwak abang bisa badah ayam. Hah? Badah ayam? Iyo, badah ayam. Dari badah ayam tu mah, beko ketahuan panyakik biak apo. Kok bisa? Yang dibedah kan ayamnya. Indak ka paham gai dek dulu. Ah, tanyo se beko ka uwak bang. Capeklah, beko pai jogging lu uwak bang lah ya. Singkatan yang lah jarang tadanga, Da Gil. Ranjau. Apa tuh? Rancak jauah. Apo lai, Da Gil? Kamek. Apa arti itu? Kaliang mangkilek. Apo lai, Da Gil? Ganteng. Apa tuh? Gagah tapi engak. Ah, terakhir dari wak, Da Gil. Asbun apa kepanjangannya? Asbun. Ndak baa doh, Buk. Ah, ambiak salah doh baliaknyo. Awak emang elok, Buk. Dari ketek awak tu emang elok tu. Awak tu, ndaknyo emang apo, ko pitih awak nah, Buk. 105 tu pitih awak tu. Awak emang. Ibu caliak ibu tu, Bang. Hah? Ibu yang alih donat tu. Iyo. Ibu dia. Itu. Yo, oh, tolonglah, Bang. Awak bantu saikhlasnyo awak se. Jadi? Ah, awak ado ATM ibu, Bang, ah. Baliak dulu kalau gila. Ah, saikhlas lah, Bang. Wah. Dah lah 1.000 dulu, Bang. Ah, ndak, apo, Bang? Oke tu, Bang, lo. Tahu dia tu. Yo. Sini. Cukuik, cukuik. Ah, cukuik, Bang. Man. Nah, tu lah, Bang, tolong lah ibu tu lah, Bang. Lah. Bu, agak leh tu, Bu. Itu. Itu. Bara ciek tu, Bu? 2.000. 2.000. Ah, pasal ciek, Bu. Ciek. Iyo, ciek, yang itam tu, Bu. Donat ayam tu. Iyo. Lah lamo ngaleh, Bu? Lah lamo. Ha. Dek. Bara tu, Bu? 2.000? Iyo. Ha, tu, Bu. Ndak baa doh, Bu. Ah, ambiak salah doh baliaknyo. Awak emang elok, Bu. Dari ketek awak tu emang elok tu. Awak tu, ndaknyo emang apo, ko pitih awak nah, Bu. 105 tu pitih awak tu. Awak emang. Yo, Bu. Bara baliak tu, Bu? 6.000 lai nak, Bu? Eh, ko, Bu. Kasih, Bu. Cal. Ibu balanjo. Bali, Bang. Donat. Eh, balanjo? Iyo. Ndak ibu tu punyo tu? Ndak lah punyo. Beko ayam, Bang. Ndak. 2.000. Sahabatku. Hai sahabatku. Ganteng lah sahabat hari ini. Jadi giko sahabat ah. Kan awak kan ni pai touring. Ah, cuman motor ndak bisa dibawa tu sahabat. Ah, tahu lah kalau motor duo tak dibawa kan gadang minyaknyo. Jadi awak bisa cari minyak yang hemat kan gini. Jadi nio makai motor sahabat. Motor nan ma ka dipakai ko? Ya, yang pasti yang sahabat yang motor terbaik lah, yang gagah kalau awak pakai jauh gitu. Yo, keceknyo motor cafe racer, anak. Ah, yo cafe racer tepo lah, nanti man tu. Bah, kalau sahabat tu banyak yang elok, sumpah. Itu makonyo sanang awak pai touring tu. Ado motor, punyo kawan pinjam. Yes. Ha, tiyo tu sahabat. Ko yang ma sahabat, yang baru kah? Ini nan nampak se lah. Yang nampak. Ha, wis. Ah, weh, keren guys. Wow, touring jo motor ko, guys. Ko di ma colokan ko? Oh, kari. Lamo itu caro dah. Ko ah. Ah, iduik ah. Eh, tadi awak bagarah ni, sahabat. Awak tu apo tadi pura-pura, ah, ndak tahu, sahabat. Ndak tahu. Banda iko ka payah lah buat ndak, eh. Eh, sahabat dah. Pakai lah, sahabat dah. Yo, lelo. Sahabat. Tak bisa iduik tu, sahabat dah. Aduh, lai. Tak bisa iduik, ah. Ko sehat. Ko nan kanai Honda lah ko nah. Ndak lamo iduik dah. Ko ka tiok pakai punyo kawan ko rusak-rusak panjang ko. Baa motor sahabat ko, mati lah sahabat dah. Agak siko sahabat, santai sahabat. Ndak ngarati ko motor sahabat dah. Boleh lagi. Giko sahabat dah. Dah, tadi bagak aguiknyo pas dibaok sahabat. Kiro-kiro, a kanai tu sahabat? Minyak kan nak buka dah. Minyak baa buka, minyak tu buka baa jalan dah sahabat. Kalau buka minyak. Keran minyak yo. Keran minyak, di ma keran minyak? Iko keran minyak. Tadi kan batutuik. Yo. Batutuik tu buka lah. Duit dia tu mah. Tu nak masuak bensin tadi lah. Oh, gitu yo, sahabat. Ah, nah, itu dah sahabat. Bawa salah iko sahabat, apa kebek sahabat salah. Ah, badarik pinggang awak dan bawa benda itu sahabat. Mak, situ sahabat aja. Kunci sini. Deh, aja biar salah pai sahabat, nak takah itu tu dah. Pinggang sakik, iduik, mamadal iduik ya. Kalah. Nah, nah, kan biar licin dia kan. Ah, nah, nanti. Up, ah, sorry dek, ado lubang. Nah, nah, nah. Bang, kita nggak jadi pergi ya. Hah? Baa tu? Iya, soalnya Bunda minta temenin ke pasar raya. Oh, mode itu. Ayolah, Dek. Ndak baru aman mah. Gimana kalau Abang aja yang nganterin Bunda ke pasar raya? Hah? Ah, ndak usah lah, Dek. Ah, kebetulan Abang ado urusan mendadak lah. Ah, Adek salah antar Bunda deh. Yo, Dek. Ah, Bang, pai dulu deh. Ah, ndak bisa naik. Ah, Dek, usah antar Bunda deh. Ah, bilo usah Bang antar Bunda. Nah, astagfirullah. Sorry, Bang, sorry, Bang. Hati-hati lah, Bang. Ndak nampak gue sagadang ini ya. Sorry, Bang, gue tadi lagi nyari rumah temen, katanya di sini tapi nggak ada. Bingung banget. Bang, segala mencari sesuatu tu kita harus tenang, Bang. Ah, jangan terkaja-kaja kita. Oh, berarti Bang orang Jakarta? Iya, Bang. Sebat dulu, Bang, ya. Eh, iya, Bang. Kok Kasmil juga nih, Bang? Iya, Bang. Ah, udah Bang coba varian baru Kasmil yang blue tea-nya? Hah, emang ada, Bang? Wih, rasanya lebih fresh ya, Bang, dalam satu klik. Terus dinginnya juga enak banget ini. Oh iya, Bang. Siapa nama teman yang Abang cari tadi itu? Itu, Bang, Farid Piston. Oh, Farid Piston. Heeh. Tahu aku rumahnya mah. Aku antarkan aja Abang sana ya. Boleh tuh, Bang. Ayo, Bang. Nah, nah. Bang, Bang, Bang. Minumannya belum dibayar. Oh, ah, teman aku yang bayar, Bang. Ngapain bawa helm? Tinggal aja lah, di sini aman kok. Dek, helm ini yang namanya Abang mau touring jauh-jauh, Dek. Ke Dumai, ke Pekanbaru, ke Aceh. Nggak mungkin Abang tinggal, Dek. Iya, Bang, iya. Ya, banyak cerita touring yang Abang cerita ka Dek mah, Dek. Waktu Abang touring ke Aceh mah, Dek, Abang angkek tu. Ah, jadi, Dek, jangan malu pergi sama Abang. Abang ni nak touring mah, Dek. Dari Sabang sampai Merauke mah, ada banyak kawan Bang tu, lah tahu sama Abang semua itu. Jadi jangan malu-malu, Dek. Ah, Dek tunggu sini dulu ya. Abang mau pesan dulu. Ah, Dek pesan apa? Coffee latte aja. Iya tu, Dek. Anak touring ni mah, Dek. Emang cocok minum kopi, Dek. Biar fokus dia tu kalau touring gitu. Tapi Abang mau pesan. Iya, Dek. Cuma gini, Dek, ah. Pitih Abang kan habis karena touring kemarin kan. Ah, pakai pitih Dek 100 dulu, Dek, untuk pesannya. Nih. Dek, nanti sisanya untuk Abang ya, untuk bayar parkir nanti. Ambil lah, Bang. Kenapa motornya, Bang? Biasa, Dek, habis minyak. Minyak? Ah, pakai uang Adek bali minyak dulu deh. Beli di mana? Di lapau-lapau banyak tu mah, Dek. Ah, cari aja di lapau-lapau sini. Lapau? Iya, lapau. Di warung-warung atau di kedai-kedai banyak yang jual tu. Oh. Ya. Habis minyak lebih awak. Itu apa nih? Lah, kan Abang nyuruh beli minyak tadi. Ya Allah, Dek. Minyak motor, Dek, ndak minyak goreng doh. Atau bensin, Dek, bensin buat motor. Bensin sama minyak itu beda, Bang. Udahlah, capek. Ah, tu kama lai? Cari ojek lain. Tu ongkos alun bayia, Dek? Bodo amat. Bang, bang, oh bang, oh bang, bang. Ah, iyo. Ojek galak, Bang? Iyo, aduh. Iko, Bang, rencana kan nak pai ka touring kan. Jadi, Honda awak lesa bawa jauah tu, pakai Honda Abang gitu. Kini ajo ko? Ya, kini aku lah ready, Bang, lah dah. Ready. Iyo lah. Santai deh, kunci deh. Deh. Nah, itu kan, kawan awak elok, guys, kalau sasalang motor pai touring tu, kawan awak elok. Tu nak dia masuk lah. Cuba dia masuk lah. Kunci ah. Ah, dia. Motor lah. Oh, yang belakang tu lah. Ya. Ah, elok lah. Ada, Bang. Maju. Dia pai touring kita. Ha. Masalah Honda lah disalangan awak Honda. Ha, cuman masalah ko tibo-tibo mati tu Honda. Oh, ko bahasa buka ko. Mio karbu awak bisa buka. Bali tank siko kan. Ko full. Oh, cari minyak dia, guys. Dah amat minyak tindak. Cuma tak minyak kan. Cik. Di ma tak minyak ah? Halo, Bang. Di ma, Bang? Ko Honda Abang mati jalan, Bang, ah? Honda mati salang awak, Bang. Nanti balik. Ah, ka siko lah, Bang, santa lah, Bang. Tunggu Bang simpang, Bang. Mana, Gel? Mesan dah, Bang, dek, Bang. Apo saya indak dek lah? Tibo siko magagok Honda tu, ah. Labiah minyak, eh? Iyo. Lah cari minyak, Bang, iyo, tapi tank lah sobok awak lah, Bang. Buka tadi. Siko ko? Iko jok ama dagel. Bang, mio karbu awak siko buka, ah. Itu mio karbu dagel. Ah, minyak awak di siko tak ko, ah. Ah, ko tekan cek lai ko. Ah, ko nyo. Oh, siko. Lah tahu kan? Lah, lah, lah. Isi lah lai. Paisi bana tu nak doh. Pakai teh bang lah. Eh, banyak nak kan minyak mah. Lah minyak Honda, minyak piti awak lo. Eh, pulang Honda baliak. Aduh, situ. Nak, apo, agak 50 lah, Bang? Aduh, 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 aduh. Honda basalang, pitih dulu. Ah, pulang, eh. Ah, tu model, guys. Kawan-kawan pilik, guys. Ah, jan kawan nyo ndak? Pilik lah tu mah. Kama touring lah ko. Jadi, kalau urang Minang, kalau lah baralek, kalau acaranyo Kim lah sabat. Ah, pasti rami. Pasti rami di. Yo, wak kajan itu. Ah, tu. Dahulukan Kimnyo daripado baralek. Iyo. Kalau mambawa pulang bahagia, kalau ndak, ya udah. Ah, ya udah. Nah, jadi kami lagi proses perjalanan menuju Kim. Lah semangat kami tibo siko, kiro kaba kupon abih. Tapi kami lagi mancarinyo lo, mana tahu ado kupon kan. Oh, coki lah, coki lah. Amak mana, amak, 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 amak mana? Limo jo ampek. Ado lai nak? Ndak. Ado nak masuak kupon lai? Ndak ado, habis. Ndak ado lai doh. Ndak. Kalau lah jalan musik, ado nan magiah kupon, ndak tarimo lai doh, nah. Kita ada kembali. Aku terlalu cinta. Siapa yang coki ya? Bang, awak coki, guys, awak coki, guys. Cie, duo, salabih laki-laki. Ampek, limo, tigo. Mana gadang angko awak di antaro baduo tadi? Awak, abang puluah gadang otak, ado ka karitiang tu rambuik tu. Baduto jo karajo. Ah, lah. Itulah, ado tugas. Jelas, King. Okay, thank you so much. Umi Hakim. Mambaok Umi pulang tu lah bahagia kami, lah gadang ati kami. Lah gadang ati kami. Badoa sujud syukur kami tadi.